Dameni debatana sumurung sia salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamunak kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot. Berita nauli mamakulingi hita di minggu parjulo dung tahun na baruon. Ima siya Johannes Pidusada ayat 10 rodi 10 pitu. Songonom mahatana. Di portibion hiaddu ibana. Jala merhiti sianibana do majadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana hian. Gabi dang dijakon akana di ibanai ibana. Alay manang piga na madjakon ibana, tusido dilehon huaso, asa gabi anak ni debatana sida, akana persea di guarna. Ima akana sotubu siya mudar, manang siya sakap ni daging, manang siya sakap ni bawa, tung siya debatado. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, guk asini roha dohot hasit tongan. Di hati dakko si Johannes do ibana painin na do od do ibana nahudoki naro siap pudiku jumulo do ibana adong asa au ai perzulu hiad do ibana ai sian hamoraon na do saluhuti tamadzalo ima asini roha naso marnamotok ay marhitis yan si Musa do dilehon anggo patiki. Alay hinorhon ni Jesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan. Ima sahana. Hamunak kada mang dainang hahanggik ko na pinaribot. Sobu sihol mernida hamu saluhuna buih hita marsaor jala pazupang di bagasa dame doh las niroha. Muliate dia mata panresta na mga lehotiki marhubas tuhami sadarion. Mulo pazupa doh dongan per rawamangunon say di sukumang abeha kabar ni Sudirman. Denggad doamang ngadamebe ngasadebe enna. Di bayani na solusi masaunari sahak mata benami sudi parmida Sudirman jalanunga denggab behami jalanunga dame sada songok kamu di huriat taon lau songoni manang tuak kapangarato aka tamue ni huriata do live streaming jakok kamuma selamat tahun baru sian huriata naksyak kami selamat tahun baru madihita saluna hamunak kadamang dohot dainang nung atol hasi tatu minggu na perzulo dung tahun baru jala tu mingguan non masuk mahita tu minggu Epifanias minggu hapapatar. Lapatan na minggu na perzulo tau baruon ima minggu papatarhon pabuan ng tutu si tututu buzi susi dihita.
papatarhon ngulunay baru dihita. Papatarhon naong sinodang ni Jesus nang tuwi nama manodangi hita saunari. Alanido di jo na parzulo marhite minggu dung tau baruon asagabi sada marupa dohok pangalahota. Unang merdua rupa songon bulung mutung ninna di hata bataktay. Unang tabbabiyak kanamar sandiwara ninna rupani ala pertibion songon ni Yohanes Calvin Madok, dunia ini bukanlah panggung sandiwara, tapi dunia ini bagi orang beriman adalah panggung untuk kemuliaan Tuhan. Gloria Theatron Dei. Sada siani ima mengimplementasikan WA Natal dohot tau baru naung tapatupa. Asau nang holat tinggal di WA ibana. Asau nang holat tinggal di SMS ibana. Minggu tau baru na perzoloon, ima minggu mengimplementasikan WA Natal, SMS Natal, naung tapatupa, naung takirim. Misalnya kalau takirim di SMS, doh di WA, lebas ma bulung ni suhat, purgu ditongani harangan. Tung WA nami penasahat, nang surdu matangan, masih jalangan. Lapatan na, melutatongo si ditikin Natal, doh di taubaruon, ngai ko sudah hita sasitonga masih jalangan. Dangadong be na pada ubuhi rap doh keluarga, doh akale-ale, alay nunga dame, nunga sada, nunga masih salpuan, dang base behita maradupon akka dongata. Dungi do musema di WA manang SMS Natali debar donapuran naniatup ni boruni raja. Muladong haurangan nami di tahun 2025 tasalpuhom Mei sian nasa roha. Minggu tau baru perzolo sebelum dohok masuk kita notu minggu hapapatar. Naing papatar honima masih salpuan masih sesat dosa. Molo didok songot deben boru ni raja marnapuran lapatan na serius do na masih sesat dosaong. Serius do na masih salpuonon. Asado akka na sukot di bagasar roha. Manang nale sema akautang lumubi di hadusaon di ngelutta siganupari. Adong mamu sema kirim madok si bigo abaruba si tapi pidong tuba. Uli mahita masih sesa dosa asa zupang akasilasni roha. Tangboy zupang lasni roha, molo so takasi taninna masih sesa dosa. Dang merdua bohi holal labo di WA doh di SMS, hape dang ulo manesa. Iko sada do rupa doh pangalaho, sada songon dayon mual. Buasa ikut dijauhi tatu minggu perzulu takas mengimplementasikan masih salpuan. Ala di prosesnya kan Natal barita na tebigi amok kamanginang. Godang disiak kapangalaho na merdua buhi. Taingok majo satoki si Herodes. Hatana labok di pamangan. HP
babiak panoro do di bagasan. Pamangan na do nang madok marsoba tu Jesus tu barani pinahan, alayang go di ate-atena lahumamunu do dohot pamatehon. Rodo Kaisar Agustus madok asa sude ruas na ginonggoman na patupahon pamilangan manang sensus penduduk may rupane. Lau paturehon cacah jiwa asa tertib. Alayang go maksudna na lahu mazergot todo. Ati di dia tutu poso-poso na naing tubui. Hape tubuh ma Jesus di barani pinahan na lea naso sinang kasangka ujung nga gabi malua ma poso-posoi. Dungi hatok ma debata madok tu halak majusi dung tolhas samu tu barani pinahani mula mahamu alai siad dalan na asing ma dungi malua ma poso-posoi. Alai mo de perohani Kaisar Agustus madok 2 tahun tutor dak danak iko papunga sa di pamate. Dungi Roma Jahuba mernipi tu si Joseph berhak maho hato mabuan poso-posoi tu Mesir. Dungi malua maibana adang wilayah hukum ni Kaisar Agustus be Mesir dang boy maibana mamuno. Alanido di Hosea bidusada doh di Matius 2 ayat 15 didok siam Mesir do huzu anakki. Hamunak kadamang do dainang boy do hita manopa asaw nang merdua boy ima merhiti-hiti keluarga lumubi di tema ni HKBP 2020 nomon madok pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Tertopahita do asa do akka bohi nomor 2 merhiti-hiti keluarga. Di tanggal 1 Januari dipakulingi de batado hita marhiti puda bidutulu sardo tulu madok unang talutson hata ni de bata siar roham ipake hata roha dungi surak matu roham hata ni Tuhani jaga ma roham majohita asaw nang sega rohai. Alam molo sanga sega rohai boy mazolma madabu tu zolma nama roha-roha. Manang gabe zolma perroha diri. Manang gabe zolma si gudang roha. Dalam na rumoa gabe zolma naso marroha. Huria nani haholongan keluarga iro anggwak kana perzulu gabi sikola haporsiaon dihita. Jala keluarga doang go lembaga na perzulu di Sadok Portibion na tumua di Sadok Portibion. Di pada Narobi merhiti keluarga do debata pasahat ton sakakma tu si Adam doho si Hawa alai tutu menudda nasida tu pada nai baru merhiti keluarga dotong debata memakulingi laho patuluso sakakma jala ditikina rade aka perhobas di keluarga na di kana di sido tupa tadda halongangan nanilehon ni Jahuba tunasida. Huria nahina holongan ni Tuhata dijo di batado hita di baga sa mingguta sa darion asa ta persaulihon ninna suksuk hamuraon ni debata marhite asinorohana dihita. Alay sukusukon na perzulu ima
Horoa parasingan ni hamuraun ni zolma doho hamuraun ni debata. Iyang go hamuraun ni zolma boido etongon, boido suhaton, lam liling, lam moru. Iya hamuraun ni zolma daksay sude boi tadai, dang boi sude tapasuda, moloro sahiti tu hita, sude akaro tinamanis dang boi be panganota, auruan name. Molo adong peak katabo-tabo sa talibi. Molo adong akajeroan na tabo ba ope sa tangguy bima. Ba molo adong akamata na gamar minum of wine ope sa siloki ma paling. Anggo sa botol manabayak kasahi nama. Alayang go hamuraw ni debata dang hasuhatan. Dang hasudan, dangolo marsik, dangolo moru, sahira sahalak na maniba aik siya laut do, ang gozolma na maksuhat hamuraw ni Jahuba. Hira na mabelu na di sarfatido, di sadaraja 17 ayat 10 madok, hamuraw ni Tuhani, songon itak dihudon dangulu suda, songon miak diguri-guri dangolo marsik. Alani hamuraw ni tuhat taile tuhita dakola tuhita hakabipi, tusudi halak Kristen do, dakola tusudi halak Kristen, alai tusudi akan leban secara universal saha rodi pertibion. Alay di jo mahita laho marsagihon hamuraon ni tuhatay. Songol Lukasonom ayat 36 gabi para siro hamahamu songon amamuna para si rohay. Hamuak ka manginang alay dang ditadda na di pertibion hiyan ibana tuhatay. Songon na nidok ni si Johannes di pertibion hiad dunia ni bana. Alay dang ditadda. Ala diholipi dosai. Gabi dang ditadda. Anggo Jesus siya bonana. Nungarap hiyan dohot pertibion. Di jo debata do hitarap dohot si Johannes padidi manadda debata. Alay do ibana do. Oddo naro siya pudikku. Alay jumulo do ibana siya naon. Atik pa secara biologis parzolo tubuh si Johannes padidi siya Jesus. Alay do Jesus do, di do si Johannes do, ibana do ang na parzolo. Atik pe tubuh perpudi siyan ubiyon ni sadaina. Nang pe patuzolo si Johannes padidion, dangolo ibana pajulujulohon. Nang pe sada tokoh ibana, dangolo ibana manokkonokoi. Danggabe penindas ibana, danggabe arogan ibana, alay toktonggo serep rohana, patuzolo buhini Tuhani. Dia kabarita natal tabigido gari makarhari tali ni sipatuna daktalup ibana. Hape ulaw ni hatubad dunyan na makarhari tali ni sipatunaon. Ima haserepon ni rohana majauhi tatoktong akka ruas ni tuhat tagabi serep. Adong majosada pengalaman mungkin na berbeda di Huriatta di Medan Sudirman, berbeda sauti doho Rawamangun. Adong godua namalo situa di Huriatta. Jala profesor
Daya uduk pajupa tu ibana serek mi rohani amangon. Songoni ibana profesor alai tong rade ibana mengulahun ulah songon situa. Dehama husukun beharo ben nagawibui roham ningo marupane. Anggo dimulai na yamang ido zolmai ido tuau tungho mahorwa zolman na moto. Pola ma ikon profesor ho asaulo gabe situa. Alai dia lusibena ma ay banda hujalo peon ala basa-basa ni Tuhan ido. Dibahani ikut dibagasa serek miroha tong au mangulahonon. Ala debatasa diri do na mga lehon sudi nadong diham. Dang ditanda pertibion hian Kristus alai si Johannes Padidi ditanda do. Tudos tu sahalak pangeran na mga lului nagabe permaisuri idaftarkan rupani sudido akan boruon ro tu istana bagak-bagak. Sudah berzu, sudah labok, sudah madok, melosau tau permaisuri, holong situtudo rohakku tuho. Alai dan yakin pangeranon dia kahatani boru-borui. Sedatiki menyamar maibana gabe pertani. Dungi dipakulingi mana maka nak boru nauli sidaking nama dok holong rohakku tuho lubobi molo dung gabe permaisuri diraja alai sude dang adong naolo aidang ditadda ise napazupang doho tibana alani do hamu kadamang do dainang diasa pelopak di dok gabe daging mahatai gabi daging. Molo didokon gabi daging lapatan na tutu si tuturo roy bana. Manopot zala paluahita. Molo didokon gabi daging mahatai lapatan na fakta sejarah dong. Ro debata tuha sianganon laho pau luahon hita. Dang omon-omon. Dang karang-karangan. Alai fakta sejarah laho paluahon hita. Di hatagorik gabe daging didok eskenosen. Lapatan na debata martukang patupahon udung-udung. Lapatan na maridokon gabe daging mahatai na martukang go debata di udung-udung taon. Manukangi daging taon. Manukangi bagas taon. Manukangi keluargata asal lancar sudah kauraturat dohot akamudar ni paranguluota asa hipas roha dohot pamatang lumobi dohot toddi gabedang adong be akada pangalahon nomor 2 buhi alai gabe sudi mahita takas mengimplementasikan WA Natal SMS Natal sinaking di minggu tau baru mamasuhi minggu Epifanias. Mula mamusezolo tu WA Natal kata-kata mutiara natatongosi selendang emas tenunan Bali elok dipakai sambil menari. Pada tahun 2026 ini mohon dimaafkan segala kekurangan kami. Waktunya lah mengimplementasikan. Alanido firman Allah menyerukan bahwa minggu tahun baru ini ialah minggu sebagai Natal susulan bagi mereka yang sangat gemar mengirim WA atau SMS Natal, tapi hatinya masih nakal.
Ini adalah Natal susulan bagi mereka yang gemar mengirim WA Natal dengan kata-kata mutiara, tetapi yang hatinya masih dikuasai oleh benci dan dendam. Minggu ini juga adalah Natal susulan bagi mereka yang pada masa Natal rumahnya, pohon terangnya sungguh terang benderang, tetapi hati dan pikirannya masih suka dalam kegelapan. Waktunya lah bagi kita mengimplementasikan WA Natal dan SMS Natal. Marilah kita duduk bersila sambil makan sirih, memakan sirih si anak darah. Marilah kita hidup dalam kasih sambil mengimplementasikan WA Natal yang masih mungkin ada di handphone kita masing-masing. Selamat tahun baru Madihita Saluna.